Mae mam yn brysur yn paratoi at ddydd Nadolig, a genod annwyl yn gorffen addurno. Wel, fel o'n i'n dweud, y teulu bach annwyl yn paratoi. A mae 'na rywun wrth y drws. Pwy sy'n gallu bod yna'r noswyl Nadolig? Ni'n dwad! Ho, ho, ho. Siôn! Corin! Wel ia, siwr iawn ynas. Pwy arall ti'n fel syma'r noswyl Nadolig? O beth ydych chi isio, Siôn Corin? Mae gennau crisis. Mae moch pen ffrydd di dychryn y ceirw, a maen nhw di'r hydag fyny am ben ffrydd. Be fedra i wneud? Fedrwch chi helpu fi? Odwn ni'n bedawn ni. Genod! Genod! Dewch yma! Siôn Corin! Genod, mae gennau crisis. Mae'r sled yn sownd yn eich cae chi, a mae'r ceirw yn mynd fyny am pen ffrydd. Sgynnoch chi syniad? Sgynnoch chi syniad sut i gael y sled i fyny at y ceirw? Mae gennym ni geffyl, wrach wneud hwnna wneud y tro. Perffaith. Gawn ni ddod efo chi, Siôn Corin? Wel, mae'n rhaid i chi frysio ta. Dach chi am frysio? Ynda. Rwch hwnna ta. Iawn. Perffaith. Wedi perffaith i dynnu'r sled, yn byddi? I da. Dylo fi. Mae Street yn tynnu'r sled! Wawi! Go. Ho, ho, ho. Perffaith. Bydd stryd i cael ei fyny pen ffrydd i'r ôl y ceirw mewn chwinciad. Dybas di'r plant bach sy'n eidio mewn efo fi fynd fyny. Yeah, please, man. Ond Siôn Corin, sut wyt ti'n mynd i wneud i Street hedfan? Sbia beth sgennau fan hyn. Dechrau yn y hynna. Wmpa, jwmpa. Ffwr â ni! Ta-ra,